Estherni bijap belai kaham khe Kaitorni kubui twidulma chubamungrokno elembago tei kubun bijaprokni slai srai srai khe phunukkha. Kaitorni mungno khuk perwi sajakya phano, bini naikolma yak bijapni bisingtwi nukjago. Bosti Persiani Isri bini mutokma yakarkha, tangwi hinkhe bo bwsai habugra Ahasuerusni kok norwi pandao jotoni bwskang phaina loliya. Bini ulo Estherno Persiani kwtal Isri chongjakkha. Chwng Esther bijapni puila khaknwi berem porikhe sai mano, Kaitor chini bisingo samung tangphlai tongo bini borokno hamari rwna bagwi. Phiya samungrok bebailtwi tangjakkhe tamo wng abo o bijap twi phunukjakkha. Kaitor abo twi jorao de twitherwi tongphlaino. Chwng nuknai, Kaitor bebakno bini yago bini muchungtwino khlaio, abo chini naima twi ba naima twiya phano wngthung. Puila khe Haman borom manmani. Habugrani seleng Mordekai habugrano bwtharna chapmano saui mankha. Hakhe bo thwinani yokkha. Mordekai khlaima kokno bijabo tisajak phano abo muitu khlaijakliya. Esther berem 2 bwtang 19ni simi 23. Tei waisa bwrwi siklarokno thumphuru Mordekai bugrani dugayungo achugwi tongmani. Esther Mordekai dagima twino bini sandai masarni kok eba bini bosongni kokrokno saliya. Esther Mordekaino bo swkango bini ringphuru kok khnama twino tabukbo khnaui tongo. A jorao Mordekai bugrani duglamo achugwi tongphuru Bigthan tei Teres mungwi khoroknwi habugrani gurma bugrani noyungni duglam mwrwknairok jolijak laikha tei habugra Ahasuerusno bwtharna hwnwi kok chap laikha. A kok Mordekai saui mankha tei bo a kokno Isri Estherno sakha tei Isri Esther Mordekaino o kok sao hwnwi Esther habugrano sakha. A kokno twi naichomwi naikha, hakhe kubuino hwnwi saui manjakha. A borok khoroknwino kotok soro rwui bwtharjakkha. A kokrok habugrani bwskangono bosongni laibuma bijabo tisajakkha. Esther berem 3 bwtang 1. Aboni ulo khe habugra Ahasuerus Agagsa Hamedathani bwsla Haman hwnjaknaino bono bini hani tei kubun twiphangrokni slai kuchugo achuk rwkha. Hwnkhe o bijabo tabuk Hamanni kok tubujakkha. Hamanno tamni bagwi kuchuk achukthai rwjakkha, abono khulugwi sanani mungsa kok kwrwi, phiya boni phan a hao habugrani yakchu wngkha. Mordekai samung kaham khlaibo muitu narwkjakya wngma tei Hamanno borom rwjakma abo chwngno si rwo, langmao bebak kaham mang ya. Tamo khe Subraiyung bini thani-o chini poito berajakna muchungjago, tei gosi rwna muchungjago, chwng Kaitor bai tongya sak baksa bo kwmangjak wngo. Wainwi Saphima berem 29, bwtang 29. Huijak manwi bebakno Subraiyung chini Kaitorni se, phiya ba phunukjak o kerongrokni bebak kokthairokno chwngno tei chini bwsarokno kusung kusung twinani bagwi rwjakkha. Esther berem 3 bwtang 2. Noyungni duglamo tongnai bebak bubagrani tangphangrok bono yasku sungwi khorok bomwi bono borom ma khlai-o, tamni hwnba bono twi habugrani omono dagijak, tamo khe Mordekai khe bini thani yasku sungya, borombo khlaiya. Phrwngmung berem 6 bwtang 16ni simi 19-o Subraiyung chajakya wngma mungsnini kok sakhe abo bebak Hamanni thani khapijak, kung chukmani, tatal samani, borok kahamrokno butharnai, hamyarok chapnai bwkha, samung hamya tangna bagwi yapri phor phor wngnai, buini bagwi kok tatal sanai tei nukhungo takhuk bukhukrokno ualai rwnai. Hamanni langmao aswk naislerjaknai samung tangmani ulobo bo phan tei borom rwjakkha. Phrwngmung berem 6 bwtang 16ni simi 19. Subraiyung o mungdokno naislerjago tei mungsnino khe bo selengjago. Borok kungtha thang khe nasikma tatal sanai bwslai, borok kahamrokno butharnai yak, hamyarok chapnai bwkha tei samung hamya tangna bagwi yapri phor phor, buini bagwi kok tatal sanai tei nukhungo takhuk bukhukrokno ualai rwnai. Esther berem 3 bwtang 3, 4. Hakhe habugrani dugayungo tongnai tangphangrok Mordekaino, "Nwng tamni bagwi habugrani dagima kok khnaya wng?" hwnwi hwn kha. Sal brumno borok bono sa phano bo abono khna li ya. Hakhe borok a kokno Hamanno sa kha. Mordekaini omo twi tongmung ya de yachakjakno hwnwi borok nainani nai lai kha, tamni hwn ba bo Judai se hwnwi borokno sama tongo. Jephuru Mordekai habugrani dagimung Hamanno khorok bomwi khulumnani, bo Judai se, hakhe Kaitorno karwi kebono khulumwi man ya hwnwi kok nar kha. Phiya bo sai man khna Haman khoroksa Amalekaini se, borok Israilni belai kwcham ari. Habugra Sol soino Kaitor bai dagijakmani Amalekairokno sokomorna bagwi, phiya bo Kaitorni kok nor kha. Lam rwma berem 7 bwtang 4ni simi 6. Norok sakni bagwi nokha sakani mungsa swkno kosol khe, eba ha sakani, eba khe twi bisingni mungsa swkno kosol khe mang ta tak di. Norok aborokno ta khulum di, phiya tabo ta mon di, tamni hwn ba ang norokni Subraiyung Kaitor wng kha risi gwnang Kaitor. Ano khibinai buphasongni chayani bagwi bwsarokno kusung tham tei kusung brwi majra rw-o. Tamo khe ano hamjaknai tei ani kerongrokno twinairokno khe ang bosong kusung sara jora hamjago. Nwi o khe Hamanni naislermung. Esther, berem 3, bwtang 5. Haman nuk kha Mordekai bono khubo khulum ya tei khorokbo bom ya, hakhe bo belai khe jolijak kha. Haman Mordekaini kokno saui man khe bo belai jolijak kha. Bini a tongmung bai saui mano bo khoroksa khoroksa bai borom rwjakna naio. Bo saui man ya kubuini borom jora boli sanwi nai man ya, phiya kaham khlaima bisingtwi se mannai. Esther, berem 3, bwtang 6. Bo Mordekaino simi se yak rwna hwnwi chongmani. Ulo khe Mordekai bo bosongni saui man kheno Ahasuarasni ha gwnangwi tongnai bebak Judairokno sokmorna bagwi bwkha chong kha. Bini jolima bai Haman, Mordekai tei bini bororok Judairokno butharna chap kha. Haman bo Mordekai haino kaham kheno muitu manjak se borokni yaphangni bororok ari wnglai phaimani kok. Haman bo agini Ijipni Pharaon tai 21 jorani Hitlerno khobwi aswk bororok Judairokno butharnairok bai baksa bwtang kologo bacha kha. Soitan le tabukbo belai khe muchungjago, bini chongjak bororok Israilrokno tei bono je yachaknairokno naislermungo tonrwkhlaina bagwi. Esther, berem 3, bwtang 7. Talsani talo, abo wng kha Nisan tal, Ahasuaras habugra chamani bisi 12ni jorao borok Hamanni bwskango Pur khiklai lai kha. Abo khe pat karwi naima se, borok abono tal mariui khiklai lai kha. Tal 12 Adar tal jora khiklai lai kha. Haman Judairokno sokomornani ulni bisi swkangdrobo klaina twi khe kwbang chapmungrok chongwi ri kha. Bo Judairokno sokomorna bagwi bisi kaisa nasikna suda mungsa wngjak ya. Esther, berem 3, bwtang 4ni simi 11. Hakhe Haman bubagra Ahasuarasno hai hwnwi sa kha, "Nini ha gwnangwini angkor brumno pisa piring khe, nini ha-o lukurokni bisingo bui bai gwdalya dopha kaisa tongo. Borokni raidarok buini raidarok bai gothok ya, tei borok bugrani kerongno twi ya. Nwng borokni omo hairokno soima le kwbang hamthai ya. Bubagra chajak kha hwn khe borokno sokomorna bagwi dagijak thung. Omo hai khlaijak khe ang nini samung tangnairokno rukphaini rang 100 rangkhogo tonna bagwi rwui rw anw." Hakhe bugra bini yasitemno sokogwi Agagsa Hamedathani bwslano yapharwi rw kha, bo wng kha Judairokni kena ari. Bubagra Hamanno hai hwnwi sa kha, "Nini yago rangbo rw kha, bororokno bo yapharwi rw kha. Nwng kaham hwnwi chong twino borokno khlai si di." Aboni bagwino Haman bini uansukma hamya chabwi tongmano habugrano khna rw kha. Bini a Israilrokno majra bermani chwngno muitu ma rw-o. Chwng Khristianrok kubuini slai juda khe sinijago, tamo khe abo bai uanamasingcha bo wngjano kok ya. Jephuru Elambak sao Kaitorni bororok wng kha belai nangkuknai hwnma khe chwng Elambago swijak tongmung kaham tai nangkukmarok aborok twi se chwng kwthang tongo. Samuelni swkangni bwsa berem 2, bwtang 9. Bo bini kok khnanairokno mwrwgo, tamo khe borok hamya mwnakma-o ma kwmanai, borok sakni phan bai kwplai wngwi manglak. Aboni bagwi chini tongmung tai swngcharno nasikmung belai khe kaham wngna nangnai. Hamanni kokthairok habugrani thani kubui tatal eba chaya uansukmungrokno tubu rwkha. Tangwi hwn khe habugra poito khlaio, Haman hani borokni kahamni bagwi samung khlai tongo. Abagwi bini manwi rwjak yasitemno Hamanno yapharwi rwkha, dagi mana twi khe. Tangwi hwnba habugrani mari bujak tongkhe abo jotono ma yachago. Uanajaknai kok khe habugra aborokni sinimungno chanai bo nailiya, Haman sabono yak tisana bagwi chabwi tongkha. A jorao habugra Esther sabo bo bosongni tei Mordekai bo tamo klaisok abo bo saui manya. Esther berem 2, bwtang 10. Esther sakno sabo tei jati masa ba sabo abono bubagrani thani saliya, tamni hwnba Mordekai abo ta sadi hwnwi sajak. 3, Hamanni kha rakma. Esther berem 3, bwtang 12. Ulo tal puilani sal 13ni salo bubagrani swinairokno ringjak kha. A salo Haman dagima hai kheno bubagrani chongjak angkorni twiphangrokno tei bebak bubagra kotoirokno tei bebak dophani twiphangrokni thani bebak angkorni swithai bai tei bebak dophani kok bai dagimung koktun swijak kha tei aro bubagra Ahasuerusni mung swijak yasitem bai mari bui rwjak kha. Haman habugrani swinairokno ringwi Judairokno sokomorna kok swiwi Persiani joto 211 angkoro rohorna. narwkna bagwi dagi kha. Abo joto kok bai swlaijakna nangnai belai kotor samung. Esther berem 3 bwtang 13 ni simi 15. Koktunrokno bugrani bebak angkoro koktun tunairokni yaktwi khe rohorjak kha. Bebak Judairokno chwrai okra bwrwirokno, kwlwirokno bebakno sokomornani, ratharnani tei butharna bagwi sajak kha. Adar talni talchinwi talni salchitham salo omo twi khlaina bagwi omo twi khe dagijak kha. Raida snamwi a dagimungni swijakni kosol khlaiwi a salni bagwi bebakno tiyar tongnani hwnwi angkor thwgwi koktun kangsa rohorwi saui ma rwjak kha. Bubagrani dagimano twiwi a dagima auli Susa-o bo sajak kha. Bubagra bai Haman nwng laina bagwi achuk lai kha, tamo khe Susani kamiyungo belai uanajak lai kha. A dagimung koktun bokhok tei twi tunairokni bisingtwi rohorjak kha. Habugrani manwi bujak thepaui butharnani saklaimung rwjak kha. A saklaimungni bisingtwi phunugo Hamanni khairokma kwrwi bwkha. Joto Judai sikla, chakra, chwla, bwrwi, chwrai khobwi sokomorjaknai salsa baino tei borokni bebak tongmarokno najak bainai a butharnairok baino. Haman kha chapma khe Judairokno bisisa romwi sikiri sokoro khe tonwi borokno borokni wngmarokno twi uanarwknani. Habugra bai Haman aphuru khe nwng laina achuk lai kha, a dagimungno saklaima paiwi. Abo aswk borokni sakni thwi kochokma naima bo buji rwo. Aphuru Susa-o khe belai kwmang laijak. Amos berem 6 bwtang 6. Dangai kupulung khe chuak nwng lai-o, thok motom kaham kuk phul lai-o. Tamo khe Josepni komormano nugwi bwkha se sajak liya, phiya ba norok Israil komormano le bwkha se nangjak liya. Aswk pholarok paiphlaiya thwimungo klaijak. Chwng a habugra tei Haman hai hayungni aswk phola kwmajakrokno nugwi kha tongthogwi tongnai de? Chwng a Jisu Khristono mwthangnai hwnwi siniya borokni bagwi uaisa phano kha bai kha tekto de man? Chini bagwi kaham wngma kok khe Estherni kothoma bahai khe bai saimanmani, tamo khe bijapni soi kokbitino bo pokna kok ya. Abo muituni rem wngwi chwngno phwrwngo, jeswk mwnago phano, jesa samung phano tangjak thung, abo Kaitorni yago se. Aboni bagwi jephuru chwng kahamno twiwi majra berjak khe tei abotwi jora uansukma ya hwnkhe tamo khlaithai? Bwkha rwsugwi Subraiyungno poito khlai di tei nini sak sak simao bwkha ta bera di hwnwi Phwrwngmung berem 3 bwtang 5-o sao. Kaitorni yago se bebak, bini muchungtwi se tei bini naima twino.